A cuimhe táis a gom go raibh tú sa tomáil an teach an Trócaire agus tháinig mé hiú ag cáinte Virgin Media Television an teach an Trócaire faoi freisin. An féidir as cóhéics ag an hort dom aniu faoin fá a raibh tú sa tomáil an teach an Trócaire agus faoi céicó trom cúiseach is atá rudí I gCorn na hAfraice go generalta an léonta seo? Cinnte se bhfuil bhí méid tomáil tuis go bhfuil tubaist ollmhór titim amachchan sin tá 7 milliún duine an I mbaol ní maiile mó ará I mbaol bháis ach cinnte tá gurta ag bagart annach chud daoine in san tomáil. Tá sé seo is titim amach de bhór ahrú Ráide, de bhór cuimhlint agus darnóid de bhór Trócaire Géarchéim na Ucráine. So an rud atá tar éis tóú ná le rábh líana nús hepar an máisteach gach illuséisiúr agus tá sé cintenis go depic ar an máisteach an titach de an á ag an amsúd an bblion. Dá bhrí sin ní éirigh le daoine éon baria ás agus tá na hanmhaithe na beithig go léir beag nach tar éis básáil 3 milliún beithig in san tomáil amháin tá sí tar éis básáil so níl aon rud fáca ag beag na 7 milliún duine ní raon bia ar fáil acu agus tá daoine ag boga óna áit lunithe óna tithe chuigáitina cosúla bailtí áit agriochta cosúla Trócaire ag luirg bia agus ag luirg cabhrach. Tá annach chuid an rud is measa ná ghfuil annach chuid páistí agus daoine anóga an goúnach. So dúirt an náisiúnaontaithe go mbeidh suas le 1.5 milliún páiste míchothaithe faoi míse chugan. Agus chonig mé héin annach chuid páistí míchothaithe nuair bhí mé an seachtain Trócaire agus an freibatha ann ná de reintenas na páistí sin tá sé beannach ró dhéanach chana féin. Níl dóhan agad in san chóras, níl dóhan bia, níl dóhan leis chun gach ile fáiste a hábháil sin an rud ollmhór ú fásach olgatá titim amach ach ní hééis sin le rá go gaiigh gach ile duine dus an 1.5 milliún sin a bheithe ní hééis sin rá é sin rá a churbe. Is féidirlín annach chud obair a dhéanamh chun daoine a hábháil ach tá sé anpráinach go bhíoch muid níos mó acuiníogus níos mó agad chun é sin a bhhainú. Rinne mé agah le Paul O'Brien ó Plan International Ireland ar an aoine Trócaire agus dúirt sé lom gur chéann sé gur b'fhéidir go bhfuil an pobal idirnáisiúnta ródhéanach an nóir seo agus go bhaithí agus go bhfuil an daoine ag fábáis go háirithe páistí. An bhfuil léamh eile go ar an scéal nó an sílan tú go bhfuil an cás go dúchas sin a cuimhe? Tá is cinnte go leancás an deiricha agus an freibatha ann ná bhí sé andeacair go dtí seo aon óir de tharraing ar an scéal seo cé go raibh sé soléir le níos mó ná bliana nús go mbeadh tubaiste tuis gur sé soléir nach raibh an báisteach a titim agus de réir a chéile tá daoine a caiil de bheithic tá si de caiilún daon agad a bhí acu tá si de caiil daon bia bhí acu agus tá gachla binach imethe acu. So is tócha bheith sé úfosach do mar rud é go bhuíoch an líon sin daoine báis. Credim gur féidirling annach chuid obair a dhéanamh agus nach dólach sé sin ach ag an am céine tá sé soléir go bhfuil líon mór páisteach go háire a bhór bós chana féin. Tá sé andeacair iver sais andangan a bheith agat mar an rud a thorlíonn ná fógan daoine a dithe fógan siad an áitina bhfuil siad a cónaí agus siúlann siad chuig baile beidir atá 3 nó 4 nó 5 le lá amach ó hebh siúlóid ar feadh 3 nó 4 nó 5 lá agus ar an mealach tuisciúil na páistí cholág san fáin reintas na páistí bós agus caithfrí de chur ar hebh an bhóthair. So níl ag aine céhhéad páistí a bhfuair bós go dtí seo go díreach ach chuala mé na scéalta agus chluistear na scéalta seo a rís agus rís eile ghfuil clín tar éis páiste amháin nó beidir níos mó a chaill chana féin agus chonig mé agus tá sé uafásach é eiscint chonig mé páistí ins na clinicí ins na hospidéal a bhfuil Trócaire gobar an tú agus tá sé ansoléir go bhfuil siad an lag agus an glúnach amach samach.
Yeah, agus is scéil an a trágálacha é seo agus fiú luí tú an sin like fiú do dúirt Pálo an teach an Chicago ó Plan Ireland like fiú go minic nóair a ruckin na páistí na campí go bhhain siad bás ar aon os Harlíonn sé seo? Tá go siad chotíín agus an rud a hálíonn ná beidir nach é aspa bíag go ddéireach a chur an cúsla na máis nó beidir gur bheith galar mar tuis gúil na póistí cho lágsan agus ní léon sais immunity acu gine beidir rudigsúla diarrhea nó measles fiú tá sin treéis brise amach agus sin é an cúis báis de reininthátas na póistí agus rein deile tá si just cho lágsan nach féidirló lean rein nach féidirló an ála haingt fiú. Ok, cuimh cadatá tú a gimpí ar an réaltas in éireann agus fiú dar lucht éisteachta ar rádió inniu a dhéanamh chun tuile cabhrach a thabhairt don réigiún seo? Well, I have realtas na Heran, tá mí de gimpí realtas na Heran níos mó airgad a chuirt chur ar fáil agus gur féidir le heagraíochta agsúla Trócaire leis an náisiúnaithe níos mó bí agus leis agus is go glan a chur ar fáil de níos mó daoine ar an dalamh. So tá muid ag géire sin ar realtas na Heran tá muid géir chumá go nódóch siad an muoinú in san buise atá teachtamach a gan a caiiciise a gcóir cabhair idirnáisiúnta onas gur féidirlinn an obrachar isteach sulla hagan an ngéarchéim mar is é sin an bailach is fearr chun coscachar ngéarchéim is mamach a churbe sulla hálíonn sé gur féidirling inistú dhéanamh in leis a chur an scéal anas nach muoich aine bás nó nach muoich aine san grúchás sin. Ach I lár na chóra chomáile sin tá mí tar éis feachtas a láinseáil inniu mar bhall den Irish Emergency Alliance sé sin agriochta 7 agriochtaí carnach agsúla Trócaire. Tá muid ag obair le chéile, tá muid ag géire ar pobal na Heran cabhrú cabhar a thabhairt go práineach chuig daoine in san tomáil agus chomáile sin I tíre eile I chur na hAfraice atá buailte ag an trimach. So má tá aon an fiú cúpla euro beag aon rud ar churbe a seola is féidir dul ar an Idirlín ar www.irishemergencyalliance.org agus bheith mis anbuíoch as aon síntas beag gur féidir le aon thabhairt.